Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика Ахада Иури Коков иааԥхьарала Рауль Ҳаџьымба даҭааит Нальчик. Имҩаԥысит Аԥсны Ахадеи Иури Кокови реиԥылара. Ирылацәажәон аиашьаратә республикақәа аԥхьаҟатәи реимадара арҭбаара азҵаарақәа. Анаҩс Иури Кокови Рауль Ҳаџьымбеи рхы рыладырхәт Ҟабарда-Балкартәи ажәларқәа реидҵара 400 шықәса ахыҵреи аҳәынҭқарра амши ирызкыз аныҳәа. Уи амҽхак ҭбааны еиҿкаан Нальчик. Рауль Ҳаџьымба даҭааит аруаа қәыԥшцәа аҵара ахьырҵо, уи аҽны дара ҭоуба руан. Аныҳәа аҽны аиҳабыра рыҩнаҿы имҩаԥысит Урыстәылеи Ҟабардеи рҳәынҭқарратә ҳамҭақәа зҽалзкааз ауаа ранашьара, Аԥсны Ахада ари аилатәара далахәын. Рауль Ҳаџьымбеи Иури Кокови убасгьы иаҭааит Аԥсны ахьӡ зху Нальчиктәи ашҭа. Анаҩс ареспубликақәа рнапхгаҩцәа анысит аҟабардақәа рыхьӡ зху Нальчиктәи аҭоурыхтә мҩа. Аныҳәа аҽны Рауль Ҳаџьымбеи Иури Кокови Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Ҟабардантәи хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз, иҭахаз Нальчиктәи рбаҟа амҵан. Иара убасгьы имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи хатәгәаԥхарала еибашьуази реиԥылара. Аԥсны Ахада аибашьра аветеранцәа ирзеиҭеиҳәеит аекономикатәи асоциалтәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу ашәарҭадара азҵаарақәа шырыӡбо. Аветеранцәа атәыла ахада иҭабуп ҳәа иарҳәеит хаҭалатәи изҿлымҳаразы. Нхыҵ Кавказ иҟазаара иалагӡан Рауль Ҳаџьымба Адыга даҭааит ареспублика анапхгаҩы иааԥхьарала. Адыгатәи ареспублика ахада инапынҵақәа назыгӡо Мураҭ Кәымпилови Рауль Ҳаџьымбеи аибашьра аветеранцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз, иҭахаз рбаҟа амҵан. Война дала нам возможности узнать друг о друге больше, встать рядом друг с другом и создать условия для того, чтобы Абхазия сохранилась. Я благодарен и руководству Адыгеи. Вот мы сегодня говорили, все те, кто был и до этого в качестве руководителей Адыгеи, Карачаево-Черкесии, Кабардино-Балкарии, создавали условия и возможности для того, чтобы добровольцы, вставшие рядом с Абхазией, не были бы забыты. Сегодня я не сомневаюсь, что этот процесс ещё будет более активно решаться. Мураҭ Кәымпилов Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иаҳәан иазгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба раԥхьа ишаԥшьигаз абаҟа аҭаареи аветеранцәа рԥылареи. Анаҩс имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи Мураҭ Кәымпилови хаҭалатәи реиԥылара Адыгатәи ареспублика ахада иусбарҭаҿы. Уи аҽны Маиҟәаԥ имҩаԥысуан Адыгатәи ареспублика ахада Мураҭ Кәымпилов иҭоуба ашьҭаҵара. Аԥсны Ахада уи ашҟа ааԥхьара иман. Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иҳәеит ареспублика анапхгара шазиуа зықәра маҷу, аха адырреи аԥышәеи змоу Мураҭ Кәымпилов. Агәыӷра ааирԥшит адыга уаанӡатәи ахадацәа рус ишациҵо. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, абзиара шәымазаат, ҳашьцәа. Дорогие друзья, уважаемый Мурат Каральбиевич, вступление в должность главы республики — это начало нового этапа в жизни Адыгеи. Сегодня к руководству республики пришёл молодой, энергичный человек с новым современным мышлением, который уверенно продолжит те важные начинания, заложенные его предшественниками в области экономики, социальной и гуманитарной сферы. Адыги и абхазы — родственные народы. У нас общие корни и давняя история с крепкими связями между нашими народами должна крепнуть. Современная история стала тому подтверждением. В трудные времена для Абхазии рядом с ней, с её руководством были Джаримов Аслан Алиевич, Хазрет Меджидович Совмен, которые не только словом, но и делами поддерживали нас, помогали становлению молодого государства. Особо хочу отметить роль и значение добровольческого движения. Десятки, сотни ребят пришли на помощь Абхазии и встали на защиту народа нашей страны. Многие из них отдали свои жизни, защищая наше государство, тем самым доказав ещё раз неразрывность наших связей и готовность совершать во имя этого славные подвиги. Вечная слава добровольцам, не вернувшимся к своим очагам и семьям, и великая благодарность всем, кто и сегодня своим трудом и отношением подтверждает незыблемость наших братских связей. Маиҟәаԥ иҟазаарала Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихиркәшеит Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҭаара. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.